Ahingda satpi singarena ahingda madom kenbagum kelone nangsu aigi itampakta punsi se nangi warini punsi se nangi wakalni leirang satladi khoimu ingba mausani pangal sunbi oirubana khoimu singa sathengnabusu ngamjade do pamu kada yaunaba nungsi kada leijaba fangnaba lamhenba khoimu singbu themjingjaba midyambisu tahanbinu lamhenbini pauthokpinu leirangi lehidi leikanungda chetna lotuna thamjari singhen ita chanabi ningol pukning khangbiyudo hainam leinam yeliba liri humliba malangba pakhang pukning themjinbiramuko.